Morjes. Vondoag es August de 1., kjenn jie daut jleewen? Somma es aul wada äwa haulf derch, oba es vondoag een sea scheena Dach. Daut haud jistren een bät jespretzat. Un ekj wensch, daut haud mea jeräajent, oba wie nämen aul waut wie kjennen. Anyway, hia, welkom no Strucklaunt, Manitoba. Un vondoag well ekj waut sajen, een Video moaken von daut Eheläwen, wua veleicht väle Menschen met Trubbel haben, ekj weet, ekj hab. Un daut es daut befriede Läwen, wan eena sikj aum Aunfank befrieen deit, daut es aula nice un daut jeit aula scheen. Un eena moakt Plons, waut eena aules well beläwen un een Hus kjeepen veleicht, ooda Famielje haben. Daut es aula soo scheen. Un dan, nohäa, dan komen de Kjinja un eena woat ella un de Jesuntheit es veleicht nich emma doabie. Un nohäa, wan de Kjinja groot sent veleicht, ooda noch nich mol groot, eena schauft un haft et drock, dan fangt eena aun veleicht ful to woaren. Un wan ekj saj ful, daut meent, eena deit veleicht nich soo väl fa dän Partner, eenem siene Fru ooda eenem siene Maun, aus veleicht eena aum Aunfank deed. Un dan lota doch, ah, daut es je nich needich, ah, daut woat, waut ekj daut doonen. See deit nuscht fa mie, ooda hee deit nuscht fa mie. Ekj well mie doa nich mea pausen. Un dan kjemt et soo wiet, eenjemol dan, daut Läwen, daut es fa eenem daut een oolt woat, daut befriede Läwen. Dan eena velangt, daut de Näakjste eenem saul froo moaken un daut Läwen exciting moaken, daut eenem daut scheen jeit. Un eena selfst prooft uk nich. Un dan fangt eena aun een bät rom to kjikjen veleicht, no wua waut Niees es, dan kjikjt eena no aundre Menschen, dee sajen, oba dee Lied jeit et scheen, weet waut dee schaufen. Dee reisen, dee doonen dit, dee doonen daut, aules klaupt doa, dee jeit et emma scheen. Dee jeit et emma scheen. Eena weet nich, waut doa aunjeit. Un ekj well junt mol eene Jeschicht vetalen von dise Lied, waut doa wieren aul Joaren befriet jewast. Un doa jinkj daut soo, daut Läwen, daut wia aul aula bloos eemol een daut selwje. Daut jinkj nich mea sea scheen. Un wort daut aul aun oolt. Un see docht een Dach soo, daut Läwen es soo kort, waut woa ekj hia noch lang soon Läwen aus dit haben? Mien Maun, dee deit nich mea de Dinja, waut hee ieescht fa mie deed, dee kjeem schaftich no Hus. Un emma han, dan jinkj see mol nom Lawyer un no een Afkot, waut ekj dan saj opp Dietsch. Un see wull sikj scheiden loten. Hee wia daut Läwen bloos een oolt. See wull mol waut Nieet, waut Niees. Un see haud sikj aul een bät veoajat aun am, wäajen hee haud am doa daut Läwen veleicht soo vedorwen, wäajen doa wia bloos aul kjeen Niees mea. Dan fruach see dän Lawyer, dän Afkot, weetst, ekj well mie loten scheiden un ekj well mol waut aundret. Oba ea ekj daut doo, dan well ekj mienen Maun jescheit daut Hoat bräakjen. Weetst, dän sea, sea wee doonen. Woo kaun ekj daut doonen? Hast du Rot? Oh jo, sajcht hee, ekj kaun die sajen, woo du daut motst doonen. Go no Hus. Un dan fa de näakjste 3 Moonat, dan behaundel dän krakjt soo aus du deetst, aus du aum Aunfank befriet wieescht. Dan koak am daut scheenste Äten, waut hee jleicht. Un du weetst, waut hee jleicht. Koak am daut scheene Äten, un wan hee no Hus to die dan kjemt, dan foot am aun un jeff am veleicht een Kuss. Un doo daut fa 3 Moonat, aule Dach, bloos aul dee extra Dinja fa am doonen. Un dan om 3 Moonat, dan een Dach, wan hee no Hus kjemt, dan woat hee daut soo jewant sennen, daut de Fru soo schaftich to am es un aules. Dan sajcht hee am, ekj well mie scheiden von die, ekj well die loos sennen. Un daut woat am daut Hoat soo bräakjen. Okay, daut wia freit sikj, daut woat see doonen. Soo see dan no Hus. Un dan deed see krakjt soo daut. See koakt dän scheenet Äten un foot am aun un jeft am een Kuss un deit äwa aules, drajcht am aules too un waut emma am fält. Un daut jleicht hee. Oh, oba dan es hee froo. Un am jeit daut scheen. Un dan fangt hee uk aun fresch opptoläwen. Hee brinjt äa noch mol eene Bloom un dit un daut un jant. Un 3 Moonat weens sent derch. Un noch eemol 3 Moonat gonen derch. Un dan sent aul 6 Moonat derch. Un emma han dan, nä, een Dach, dan traft see dän Lawyer, dän Afkot, abogado, licenciado, doa opp Gauss. Dan fruach hee äa, waut es jeworden met die? Du wurscht die aul 3 Moonat trigj loten scheiden. Nodäm daut du wurscht dien Maun han jescheit daut Hoat jebroaken. Oh, sajcht see, ekj deed krakjt waut du to mie sätst. Ekj behaundeld dän soo goot un dit un daut un jant. Daut Läwen jinkj soo grulich sea scheen. Mien Maun, ekj haud daut vejäten, waut ekj äwa fa een feinen Maun haud. Weetst du, soo es daut uk met daut befriede Läwen. Daut kaun scheen gonen, oba eena haft Trubbels, de Jesuntheit es nich doa, bie de Oabeit veleicht eenjemol Trubbels. Weetst du, eena woat dan schlaup. Eena deit dan nich mea de Dinja fa siene Fru ooda fa dän Maun, soo aus eena daut wudd aum Aunfank jedonen han. un een scheenet befriedet Läwen, un ekj sie krakjt soo jelikj aus irjent aundre. Veleicht hab jie äwahaupt kjeene Trubbels, ekj wensch. Daut mucht uk soo sennen. Un wan daut soo es, dan freit mie daut aun june Städ. Oba wan doa soone mank sent, waut daut veleicht uk beläwen, weetst, een scheenet Läwen, doa mott eena met oabeiden. Soo lang aus eena läft, doa mott eena met oabeiden. Eenjemol es et leichta aus aundre Doag, oba doa mott eena sikj too schekjen. Un doa wia noch een Maun, dee haud uk een befriedet Läwen. Un dän jinkj daut scheen, oba hee must uk met oabeiden. Un zemorjes, wan hee, ooda zeowes, wan hee von de Oabeit kjeem, dan hilt hee ieescht opp de Oppfoat stell, dan neem hee doa eene Doos vom Pickup-Henj rauf un schmeet dee doa soo opp dän Graus nopp un dan leet hee dee doa liggen. Un de Noba sach daut. Näakjsten Dach zemorjes bekjt de Maun wada, wan hee well to de Oabeit foaren, dan bekjt hee ut de Garage rut un dan nemt hee de Doos un schmeet dee doa hinjen nopp. Un dan foat hee wada to Oabeit. Un zeowes wada krakjt soo. Kjemt hee von de Oabeit, helt opp de Oppfoat stell, nemt de Doos rauf un schmeet dee doa wada han. Soo deed hee daut aule Dach. Un dan een Dach es de Noba doch nieschierich: "Waut jeit hia aun?" Hee jeit doa han, sajcht hee: "Waut helt dit aun? Du nemst emma de Doos von opp dän Pickup, schmeetst dee doa han, no de Oabeit. Zemorjes nemst de Doos von opp dän Pickup. Dan, kaust mie daut mol erkjlären, waut daut es?" "Oh," sajcht hee, "wan ekj een schwoaren Dach bie de Oabeit hab un ekj aule Sorten Trubbels hab, de Wieet es veleicht nich emma soo aus ekj daut jleich, ooda de Oabeida, aules es veleicht oajch jegonen. Un dan hab ekj de Trubbels hia bie, weetst, dan doo ekj dee doa oppbewoaren, oba ea ekj tus sie, ea ekj nenn go met de Fru un Kjinja toop sennen, dan näm ekj aul miene Trubbels, dan stopp ekj dee en de Doos nenn, un dan schmiet ekj de Doos doa opp dän Graus han un dan lot ekj dee doa. Un dan go ekj nenn. Un dan hab ekj Spos met miene Kjinja, met miene Fru, un dan lot ekj miene Trubbels buten. Un dan zemorjes, wan ekj dan oppsto un trigj to Oabeit foa, dan näm ekj de Doos met de Trubbels met. Dan näm ekj dee trigj no de Oabeit. Ekj doo dee bie de Oabeit utoabeiden." Un weetst, soo foaken es daut uk soo, eena kjemt veleicht meed von Oabeit no Hus un eena es rein meed, weetst, de Fru haft veleicht uk eene schwoare Tiet jehaut un dee kaun meist nich luren, bat de Maun no Hus kjemt. Dee well am aule Sorten vetalen un waut de Kjinja jeschauft haben ooda waut see beläft haben. Un hee wia es meed. Hee wudd daut jleichen bloos sikj wua opp Ruhbenkj dol to saten un bloos veleicht de Post läsen ooda veleicht een bät TV kjikjen ooda bloos mol nuscht doonen, bloos sikj veräwen. Un wie motten de Tiet nämen doatoo. Ekj weet, ekj doo daut lang nich emma. Wie nämen onse Frues ooda onse Mana, ons Maun ooda onse Fru soo fa selfstvestentlich aun. Weetst, dee woaren doa veleicht nich emma sennen. Daut kjenn wie seenen, waut de väaje Wäakj passieet en Mexiko. Dee wudden sikj soo wenschen, wan dee kunnen äa Maun ooda äare Fru doa wada fa 5 Minuten han, bloos 5 Minuten. Dee wudden soo väl to vetalen han. Dee wudden sikj soo freien, wan see dee wudden kjennen han. Weetst, wan wie noch onse Frues han ooda ons Maun han, woa wie dee goot sennen. Wan dee von de Oabeit komen, woa wie dee omfoten, veleicht een Kuss jäwen un weeten loten, daut wie an goot sent. Wäajen, wan wie zemorjes goodbye sajen, daut kunn daut latste Mol sennen. Eena weet nie nich. Daut Läwen es ons nich secha, un daut es ons jesajcht. Un ekj weet, ekj wull noch een bät waut Spossjet sajen, doa wieren uk dise Lied, waut ons Liera mol vetalt. De Maun, dee haud emma jegrunzt. Daut hilt sikj jlikj waut doa wia. Dee zemorjes, wan dee oppstunt, dee grunzt. Un de Fru, dee beet sikj opp de Tung un dee wia stell. Un dee leet sikj daut jefaulen. Un een Dach, dan haud see wada sea scheene Supp jekoakt. Een grooten Gropen Supp sad see am doa han. Un hee sat je doa wada aum Desch, daut es een Kjennich, weetst, wua es mien Unkas, weetst, hee luat doa no Unkas. Un see grunzt je aul wada, waut diat soo lang, oba waut es hia oajch jegonen? Hast du doa äwa nuscht jedonen? Daut Unkas saul reed sennen, wan ekj von de Oabeit no Hus kom. But anyway, see stell un see schapt je am daut Supp doa dan aun. Un well hee dee schmakjen un hee es je daut jewant, daut de Fru, dee pust de Supp noch emol fa am, moakt secha, daut dee uk nich too heet es, oba dit Mol haud see daut vejäten. Jo, wie haben dan grunzt doa wäa, nu es de Supp too heet. Un dan schlieslich, dan haud de Fru jenuach. Dan nemt see daut Kompje Supp, see sajcht nuscht nich, nemt een Kompje Supp. Met Kompje toop deit see daut em Gropen nenn, sajcht see, daut schmakjt goot. Un dan nemt see un watat daut met aules toop toom Fensta rut un dan jeit see doa fuat. Un weet jie waut, dee Mensch haud kjeenmol mea jegrunzt. Un wie kjennen ons daut foaken aul wan grunzen. Un daut es uk leicht jedonen, oba wie kjennen daut uk aundasch moaken. Wan wie zemorjes oppstonen, wie kjennen de Entscheidunk moaken, well wie een gooden Dach haben, well wie doaropp oabeiden, ooda well wie bloos negativ sennen un grunzen un bloos aules soo diesta un schwoa un wie haben aule Trubbels. De Unjascheet es, woo wie doamet haundlen doonen. Un Gott jeft ons de Krauft doatoo. Un wan wie trigjgonen hia no daut befriede Läwen, doot junt mol 1. Korinta 13 läsen, daut gaunze Kapitel, von väaren bat hinjen. Läst junt daut mol derch. 1. Korinta, daut gaunze Kapitel 13. Doa rät daut von de Leew. Un wan wie de Leew haben, waut Jesus reed es ons to jäwen, dee es jeduldich, dee es sanftmootich, dee deit fa Näakjsten waut, dee deit sikj nich to groot. Un wan wäa waut oajch jedonen haft, wie vejäwen. Un weet jie, noch een Dinkj aun een befriedet Läwen, waut doa sea wichtich es, räden. Sea foaken, wan eena dän aundren beleidicht haft, dan enne Städ daut derchräden, dan nekjst wie. Dan saj wie nuscht. Fa een ooda twee Doag, dan saj wie nuscht. Weetst. Un daut schauft uk nich. Daut brinjt nich goode Frucht. Un wie motten leewa daut derchräden. Onse Frues ooda onse Mana, dee kjennen nich Jedanken läsen. Weetst, eensjemol, ekj hab uk soo jehaut un ekj hab nu noch mol soo. Zemorjes, wan ekj oppsto, ekj wudd dit ooda daut jant jleichen to doonen. Un ekj velang, daut miene Fru kaun miene Jedanken läsen, oba dee sull je doch bäta weeten. Daut sull dee doch denkjen, waut mie wudd jankren von die. Weetst, woo sull nich leewa bloos sajen, weetst du waut? Von die wudd ekj dit jleichen ooda daut jleichen. Waut jleichst du doavon? Un daut wudd daut Läwen soo väl leichta moaken. Un noch een Dinkj, wan wie Fäla moaken un onse Frues ooda onse Mana beleidicht haben, dee wee jedonen haben, dan woa wie ons dolsaten, dan woa wie daut derchräden. Un dan woa wie ons vejäwen, ons to goot hoolen. Un wan wie ons daut to goot hoolen, dan woa wie daut to goot hoolen. Dan woa wie daut vejäten. Dan woa wie daut wajchschmieten. Weet jie, soo foaken hab wie daut, un ekj hab daut selfst jedonen. Wan wie haben onse Fru vejäft, to goot jehoolen, dan nohäa noch mol, wan sikj doa wada strieden deit, weetst, dan schmitt eena daut wada väa. Na jo, wan du nich soo dit ooda soo daut ooda jant haudst, weetst, dan wudd wie nu nich dise Trubbels haben. Weet jie, Gott haft daut nich soo staut. Wan dee ons vejäft haft, hee haft jesajcht, hee nemt onse Sinden un schmitt dee em Mäa, wua daut aum deepsten es. Un dee denkjt doa nich mea aun, dee vejat doavon. Menschen sajen emma, na jo, ekj hab dän vejäft, oba daut kaun ekj bloos nich vejäten. Woa ekj kjeenmol vejäten. Daut veleicht nich, oba daut sell wie nich emma wada fresch oppbrinjen. Soo woa wie dise Wäakj mol proowen. Un ekj sea, krakjt soo sea, daut dolla es jie aula veleicht. Woa wie mol proowen, onse Fru goot to sennen, ooda onsen Maun, wan ekj de Frues räd, woa wie dee goot sennen, woa wie mol seenen, daut Goode aun dee to finjen. Un jieda Mensch haft waut Goodet. Un jo, ekj wensch junt sea, sea väl Jlekj, Gottes Säajen. Un soo aus ekj säd, daut befriede Läwen, daut scheene Läwen, daut kjemt nich von selfst. Un je ella eena woat, je mea Challenges, je mea Trubbels haft eena, daut kaun de Jesuntheit sennen, ooda eena woat veleicht doof, ooda veleicht blint, ooda kaun nich mea, soo aus ieescht emol. Eena woat nich jinja, eena woat ella. Un doa mott wie bloos eefach met haundlen. Un wan wie een Dach opp eemol doonen, dan es daut uk noch leichta. Soo, woa wie ons opp Gott veloten. Aul daut Baste, hia von Strucklaunt, Manitoba. Mucht Gott junt säajnen. Un sea, sea dankscheen fa aul jie Frind, waut ekj hab derch dit Videos jemoakt. Un daut rajcht nich väl, sea väl de Comments, waut ekj jekjräajen hab. Un jeweenlich es doa emma een, väle, oba jeweenlich een Comment, waut ekj kaun erwoaren, daut haft woll een Säajen jejäft. Un wan uk emma bloos noch eena es, daut es mie daut aul wieet, dit Video moaken. Soo, sea dankscheen. Mucht Gott junt säajnen. See ya, hasta la vista. Mol seenen näakjste Wäakj. Gracias.